Við tekum 12. liður sem er annað efni til kynningar. Og þið stoppið mig bara af, ég les upp liðina, þið stoppið mig af ef þið viljið taka til umræðu ykkur af þessum lið. Og þá er 12.1. Svartu Suðurlands, 21. ágústur og stoppsamningi vegna mögulegra eða hugsanlegra sammenga við Sorpu. 12.2. Það er skýrsla eða greinagerð um sammenning og samstagsmöguleika Sorpu BS og Sorpstöðar Suðurlands frá 21. ágúst síðastliðnum. Og það er 12.3. Samband íslenskara sveitarfélaga frá 23. ágúst síðastliðnum Evrópsk lýðræðisvika í kringum 15. oktober. 12.4. Samband íslenskara sveitarfélaga 30. maí 2013, nýsköpunar ráðstefna 29. janúar 2014. 12.5. Umhverfis og auðlindaráðuneyti 27. ágúst 2013, dagur íslenskara náttúru. 19. september 2013. 12.6. Landsvirkjun um vindmyllur frá 28. ágúst 2013. 12.7. Evrópsk lýðræðisvika 2013. 12.8. Eystri-Rangá veiðidagur fjölskyldunar sem er á morgun 8. september. Er einhver hér sem að getur rennt fyrir fisk í Eystri-Rangá? Þetta er á sunnudag, er þetta? Er þetta á sunnudag? Já. Já, sunnudag 8. fyrirgjöð, já. Hefur fyrirgjöði áttviti, hefur þetta verið nýtt? Ég held að það hafi ekki verið á okkar alveg. Nei. Nema ef einhverja undartekningar eru, ég veit ekki nánar um það. Guðfinna að gera svo. Við Eydís fórum þarna einu sinni og við höfðum mikið gaman. Já. Og ég held að það hafi nú eiginlega verið sko varandi hérsnefnd. Mikið gaman að það. Það er gaman að fara að svona matur og rausnarlegt. Þetta er rausnarlegt. Drífa til þessu? Miður, já, fyrir ekki hann. Miður, það hef ég ekki tökjum þegar að vinna á morgun og líka bæðilega til þessu. Þetta er þannig að hérna, að hver torfa eða hver jörð hefur tvö veiðileyfi og menn verða þá koma sér saman um það á hverjum stað. Þannig að fyrir sveitarfélagið þá er það bara fyrir landið Reynifels og ekki annars staðar, þannig að það er ekki mikið í ánni sjálfri. En ég veit ekki hvernig, eða ég man ekkit, hvernig þetta hefur verið hérna frá okkur eða varðandi ytri ána heldur. Já, þá er 12. lið lokið.